45 aite zeén niki Háfez Ataullah sábolla demand tuille bóli hoór yíanot mazé Bangladecór kemot mazé andolon gorón accíl. Háfez Ataullah sábor fotó loiyaré Bangladecór kemot mazé zedún manúic asé edún lami zon goi accíl, íbar fotó loiyaré. Bangladecór ziín niki ofis ókkol asé, Bangladecór hañsari ókkol asé, tarár muúntu muúntu zaiyaré Háfez Ataullah sábolla demand tulón accíl, cómoi ibár mazé 45 yián right yián, yiánor leká yián loi Háfez Ataullah sábor fotó loi Bangladecór kemot mazé beci zur gorí, doromoro gorí ar de asé andolon gorón accíl. Duniyaye de asé búk háiyaré sek goré fán. Duniyaye de asé hoikká loi za forer. Ibá hon lainor manúic, ibá hon tokkar manúic, sóiyi gorí, sin gorí aré ze zahar manúic, hé zahar mazé elan dibolla kucíc goittó tará. Añárar koum zodi nizam mari tákile, enila cúppe cúppe gura koum só munafek ókkole dhufái felaibó. Zeén niki añárar bútore sáti báiyain, híinoré honódin elai no faribó, ende toók nagri. Muúmikká uzi aite, ham nalói aite, mockil zaibói, cómo zaibói, híanor mazé de asé, gura koum só hostot fori zaibói goi. Zeén niki Bangladecór kemot mazé Háfez Ataullah sábor fotó loiyaré demand goillé duniyaye de asé ót faibó, ibá hon tokkar manúic, ibá hon dóronor manúic, manúic ibálla de asé, Rohingya koume ki gorér, ki no gorér, zetará niki elómdar ziín asé, híine de asé, duniyar kut kasarire suk bañdí féler, búta gorí féler, buzá zaiyaré, zeén niki Háfez Ataullah sábore hosúrot félaibolla, ar de asé Rohingya manúic zedún cótor mazé 90 zon Rohingya manúic elóm sára social media loi kélamela gorí no fare, duniyar kut kasari buzái no fare, cótor mazé 95 zon táibo. Háfez Ataullah sábor hál haliyot, ARSA alikinor hál haliyot, cótor mazé 95 zone duniyare buzái no fariyaré de asé, duniyaye no zaner, zetará niki cótor mazé 95 zone, ar fañs zone de asé, cótkora fañs zone duniyar kut kasari buzái faredde. Aró 99 zone de asé, Arkanor mazé ki guzoredde yían de asé, andár ói táikke yían de asé, añárar koumor bútottu no niyoler, zahér noór, duniyair no dekér. Háfez Ataullah sábor fotó loiyaré, 45 rightor leká yían loiyaré, Bangladecór kemot mazé andolon gorón sa. Gura kem só hélaiyaré aizon goisá. Duniyar maincé ki gorér? Indiyar mazé, Iranor mazé, ate kinaror maincé de asé, honila gorí, hon torika loi dhác gorí ekká de kine gorí betala óile mottor Indiyar mazé horotal óiye, Bangladecór mazé, há? 25 siyar. Héndilla uá no uçbó né manúic hodóttu. Aijja ekká de añárar eén addada dinna, faddada dinna, ekká de otón hári zargói de yíanolla bóli uggúa maincé abas tuillé de, Háfez Ataullah sáb. Arkanor mazé héen uggúa maar fuain de, maaye fuain no biya, Mog Bormar muúntu zaiyaré hátiyar fuçaibólla. 70 bosór fán. RSO ye aijjó hoóde ki Bangladecór mazé ziín hátiyar dóijje, ítara hoóde ki tarálle fariyum né añára, uggúa hátiyar nái, ítarattú fálana asé, dosana asé, añára tarálle fariyum né. Bang hoiyaré de asé, Bangladecór mazé hátiyar dóijje de ítara, gura 70 bosór fán de asé, 40 bosór fán, zibon zabon félai diyaré, sulbari, saldari faga félaiye. Te aijja eén uggúa dami manúic, gura Arkanot mazé fúl fuçáiye de endilla uggúa maincólla de asé. Onoráttu bana demand goríbolla kurban don sá. Nizor decólla zodi fet furedde óile, duniyar fittífit mazé, Arkanor fittífit mazé endilla manúic, endilla fathi, ARSA Alikinor dóil endilla fathi, endilla zut goijjá, nal goijjá, hába diya, honó hálotot mazé Arkanottú no uçíbo. Gura salilla Rohingyattu zibonot mazé honó ekkán fitina sára, endilla ekkán gura koumoré hárottot mazé dawot dedde uggúa endilla guruf, héndilla guruf zindigil abadul abad tuáñra zurai no faribá. Zurai faillé yó fitina sára, kunakuni sára, toral sára, dhoilla bodhoilla kaháni sára no faibá. Endilla fitina bas ókkol faibá, kunakuni ziín asé ín faibá. Honódin endilla gurufot mazé endilla cánti óde endilla guruf Rohingya maincé zurai no faribá. Onora kiyal gorí saiyó. Háfez Ataullah sábolla Bangladecór kemot mazé onora andolon goró, aró zodi ze honó zaga ba zaga, Amerikat óite ze honó baár decót mazé íbar fotó loiyaré, baade zibá niki 45 aidor leká yián loiyaré andolon gorón sá. Duniyaiye búk háiyaré sek goré fán, duniyaiye zane fán, endilla ozanar mazé manúicoré dukkót no don sá, híba dukkót foribó de no, gura añára, gura koum tiya dukkót fori zaiyum de. Gura koum, Rohingya koum zedún asé edún dhufi zaiyum de. Aijja só 7 bosór, 8 bosór, eçé dekódde eçé bútore honó uggúa dagi manúic, Arkanor mazé eçé gura Rohingyare hókumot gorí faribó de endilla uggúa manúic muúntu sokór uore deikkó né tuáñra? Endilla laik uggúa manúic, endilla hélom asé de manúic, akálar loiyaré aijja 10-15 bosór yiánor mazé, 10-12 bosór yiánor mazé, endilla uggúa Arkanor mazé, endilla koumor muúntu lidari gorí faribó de héndilla manúic tuáñra deikkó né? Dahá no zar. Zibá niki Amerikar Donald Trump loi dol óiye híbaré de asé duniyattú hálak gorí félaiye. Hé uggúa manúic dahá gil, zibá niki, íbar nam ki nam de? Namman fora giya. Íbaré de asé guli mari cóhid gorí félaiye. Endilla manúic ar adde ba akálar loiyaré, siyasot loiyaré, siyasot thánda manúic. Eçé duniyait mazé dahá no zar, beggún kúni ókkol ói giyé goi, zulum karok ói giyé goi. Há? Aijja zulum no goillé giyé de zobanat mazé beci lamba thaim lóti koumoré zulum goijjé de héndilla manúic de asé. Zurai faillé yó híine kessú has no dibó. Onora Bangladecót mazé demand tuló Háfez Ataullah sábolla. Boiçár mazé hoór, ham yián óile gorí fare no soó. Íbar fotó loiyaré koumolla ekkán faida óibo, híballa ekkán de asé, zoór ekkán asan óibo. Sára óibo, koume dekók, duniyaiye dekók, ibálla hodún manúic guzoredde yían de asé duniyaiye dekíle, honór dhikká de asé, dáir gorí félaibo. Zeén niki duniyar kut kasárattú íbattú zodi, híba zodi fas óiyaré agíle goi, añárattú honó sinta nái ar. Gura koum thíyaye buzí félaibo. Ibá no ki baiggá? Rohingyar baiggá buli hoiyaré, Gura koum thíyaiyé de asé, íbare de asé, sókkong goitté ekkene gorí, zuite íbar zonor zon hoó no foribó. Añára Arkan faite de asé, asanor sáte fai zaiyum boi.